¿Cómo se divierten los niños ahora? La semana, cuídense mucho, saludos a la familia. A ver, voy a grabar TikToks con mi tablet. A ver. A ver, voy a jugar Roblox. Ay, voy a jugar el Príncipe de Barry. A ver, corre. ¡Córrele! Ay, Barry me atrapó. Ay, me voy a la escuela. Me voy a peinar, me voy a poner mi perfume. Ya. Y que no falte guardar mi tablet en mi mochila. Me la llevo. Pero cómo me divertía yo en el 2019 con 5 años. ¿Quieres jugar? Ok. Indio, mapache. Escribe con H. Indio, mapache. A ver si nos sale. A ver si salió. Ok, María, ¿quieres jugar basta? ¿Sí? Ok, voy a cerrar mi juego. Ok, empiezo yo. Aquí dice. Algo que encuentres en una escuela. ¡Ay, perdí! A ver, María, jugamos con las burbujas. ¡Ay, burbujas! Otra vez. ¿Sí? Trónalas, María. ¡Juguemos a la tiendita! A ver, me puede regalar una mazorca. Gracias. Aquí tiene su pago. Y que no es mi moneda. Tenga. Ay, Dios mío. Ay, pero bueno. Señora, ¿quiere que le regale esto?